Witajcie! Dzisiaj wiersz o podróżowaniu, o znajdywaniu radości w podróży i jeszcze o... czyli Szły raz myszy Doroty Gellner. Szły raz myszy na wycieczkę, szaro-burym szły sznureczkiem. Nagle pierwsza zapiszczała. Ja bym skwerek zwiedzić chciała. Ja bym chciała zwiedzić skwerek, bo na skwerku leży serek. Patrzcie, w serek wbiła ząb. Nikt już jej nie ruszy stąd. Druga mysz zmęczona sapie. Muszę sprawdzić coś na mapie. Ale co to? W mapie dziury? Ktoś mi z mapy wygryzł góry, dwie doliny oraz rzeczkę. Więc jak mam iść na wycieczkę? Też zostanę na tym skwerku. Mój ząb też się zmieści w serku. W końcu wszystkie tu zostały. Chociaż plany inne miały. Z apetytem zjadły serek, resztki mapy na deserek i pisnęły. Fajnie było, blisko, ładnie, bardzo miło. Tanio było też szalenie. No i świetne wyżywienie.